Munyengo imeneyi ya mafuta ngambwi musogoleri wa president Chakwera ndi maministers ache onse onama choyambirira ndikakuthokozeni amalawi nonse amene mmapempherera dzikoli akhristu nonse asilamu nonse amene timapemphererana wina ndi nzache ndikakuthokozeni amalawi akunja kwa dziko lino mutamva kunena kuti ine ndili ndi dandaulo la munthu wina amene sindikufuna kumutchula dzina chifukwa cha maloya amene andichitira advice kuti munthu amene yakugwiritsa Facebook account yanga ya fake ndikumalemba zinthu kumatukwana asogoleri osiyanasiyana kumakhala ngati ndi ineyo anthu akufuna kwabwino anthu ena kukhala pansi kundipempherera ine kundipangira ine meeting kuti chofukukacho chifukuke lero chilungamo chadziwika kunena kuti Facebook account ija ya Kalindo the DC siyanga ndi ya munthu wina wakuboma amene amaja kuboma amene amatumidwa ndi aboma kutero zonse zija mmalemba zija kumutukwana Bakiri Muluzi kumutukwana Joyce Banda kumutukwana Peter Mutalika kuwatukwana asogoleri osiyanasiyana kuwatukwana Akabambe kuwatukwana Achisale kuwatukwana Gertrude Mutalika kuwatukwana Mike Aliati kutero zoona unali uli iweyo mulungu alemekezeke ndipo kumwamba kujere nyama paziko la pansi palibe chisisi munthu ukauluka umayenera uziyang'ana kotulukira zuwa ndi chifukwa chake amanena kuti mbalame ingatani ingauluke makilomita zotani imatera lero chilungamo chadziwika ndikupepeseni Abakiri Muluzi ndikupepeseni amayi Joyce Banda ndikupepeseni Peter Mutalika ndikupepeseni ana Malomba Achisale ndikupepeseni nonse Akabambe ndipepense wonse Akaliati ndipepese chifukwa cha zimene mwakumana nazo zimene zinkaoneka pa zulolo ngati ndi ine amene ndikulemba koma munthu ine mulungu anandidalisa kusukulu koka standard 1 ndinalowa ndimatha kuzindikira oloka chizungukena kuti makhunza kulemba bwino koma anthu ankaona ngati ndi ine ngakhale lero ndikanazisasa matope motani anthu ambiri simukanakhulupirira koma mulungu ndiwazatheka bwanji lero chilungamo chadziwika ndipo oyipayo wadziwika amene sindikutchulanso zina ayi chifukwa ndilibe naye ntchito koma mulungu agwira naye ntchito mokwanira ndipo maloya andiuza kuti izi ndisalankhule kwambiri chifukwa mulungu ndi mulungu ziko lano lapansi ndi ziko laling'ono kwambiri ngakhale ena amaliona ngati nzo yalikulu izi titengerepo phunziro makamakaso inu asogoleri amene mukuyendesa ziko lino kunena kuti kuyendesa ziko mwa matama ndi maboza kunama zosatira zake ndizi mafuta ngambwi munkapanga tu matama zanalija kunsanje pakana ma press ups nkati ndikumanena kuti inu ndinu dolo pakana ndikukochana ndi ena ache ndikupanga ndikuzusa chiraila ndi cha sitima chakalekale lero ndicho chaphochokera kunokuma icho chinagwamo munjanjimo ma expert akulephera kuti achizuse chisitima chakalecho kuti chibwerere munjanji chinavukamo ndipo chinagwa chinakakamira kunokumako thamangani abale muzaone akunsanje achamuka na mizidwa kuti sitima yanyamula mafuta inanyamula mola sesi chalakwe ndipo mwana umaziwa kujambulisa umaziwa mapozi kupita kuja ndikusogolo kwa sitima kuja ndi nkazako kujambulisa kumene kujako utanyamula mikono yako mwamba kuti amalawi agome osaziwa kuti umazikonya weka mulungu akangokuyang'ana kuti iwe okhala msogoleri usamaname koma ne mafuta aliko tu mizere yochuluka mizere kufika kusalima mafuta kulibe kufika kumangochi mafuta kulibe kufika kulikoma ukondere usanene mpanga kuchitipa ndikale amafika ko mafutawo mwina akakhala kuti mwina mulungu asuzumira windo la kumeneko matama zikanthu anthu ankakuuza ndikunena kuti abwana anthu mukwatenga kupita nawo kuungawa kodi mafumu wako kapanga chani achipani wako kapanga chani nanga awa mukwatenga ma activist yawa nanga anthu awo mukwagula muchokera muzipani zina kuunga akukala nkhulako statement kwa afusa afumu ena ochokera dera la kwathu kuti kumene kumunapita kukatane ali anangatitenga basi ndikumanga tipasa ndalama lero tindizi maphando ajamukapanga inu ajamuli kuunga kwa America mukuja ma restaurant mukumanya kuti sitibwerera boma ndilo mwere sitibwerera ifeyo ndipo ife sitingalepere kuja mukuja machipisi yanu kumene kuja ndi mahule anu zibwenzi zanu mutaba ibandalama ulendo nazo kuunga zosatira zache ndizi sinje wati nkanena komado amwene zinthu zina umangoona utaziyamba ndipo upresident ndi ukapolo kwambiri chifukwa olo kuti upite ku Blantyre amangokutenga anzako kukangokunjika kusanjika ndikukusekera upite olo ku America ku Britain amangokutenga kwa kusiya mu hotelo iwe ndikumakhala wekha amene amanjoya ndi okuperekezawo a chief of staff ndi amene amanjoya pano pa ndalama zapweka kopya ku Malawi anthu angoba makampani awo afeki angoba mu state house mu lero tindizi ana anzanu
ndi awo akubwezedwa kunja chifukwa cha passport ya feki. Ziko la Malawi ziko lomvesa chisoni, ziko la Azatenge limene limaoneka ngati lili ndi atsogoleri anzeru koma onse ndi amanyaka okhaokha amene cholinga chawo akufuna kuti aziba, amene alimo ndi mtima ofuna kuthandiza anthu ndi ochepa, amene amakhala ndi mtima okamangira anthu kumuzi nyumba okathandiza anthu amene akufa ndi njala, amene amathandiza ana asukulu ndi ochepa. Koma ena ife tatanganidwa kuba makobiri lero tundizi ka petrol ndi ka diesel mafuta ngambwi. Iya iti thokoze inu anzathu amene mwayandikana ndi kubomako makamaka inu a MCP magali moto wanu tundiye mukutira mafuta. Aye koma wele inu sanje kuiona janjiyo ya 1949 ndikumanena kuti ifeyo Chakwera derivers asogoleri onama, asogoleri ankhanza alipo sotu ena ma department mu ankhanza alimo amene cholinga chawo ndi kuzunza amalawi alimo ankhanza. Tapita ni ku Blantyre ya City Council mukaone muchoke pa ujene apo pakandodo kona shopu mupite uku kunali Skyways kumachedwa Angoni Land kumene kwa akulu a Blantyre ya City kuphatikizapo mameya aba malo anthu kumene koko anthu okuti anagula 28 years ago apita kumene kuja ndikukagawana ko maploti ndikuasiya anthu manjali pakhosi kuba kopanda nako manyazi Angoni Land kumene koko. Kodi tu nkhani ya malo muno Malawi siku lina izapumphuka ndipo kuzachitika chiwawa choopsa. Asogoleri niyo amene muli mboma amene mukutuma anyamatanu makadeti anu amene mukuona ngati ndiomenya ndikumakalanda anthu malo osiyana kumene ku Angoni Land wabedwa malo kuchokera ku Blantyre City Assembly kwa ma officials aba malo anthu osalakwa kupita kusinde kuti munthu akachite formalize malo ache kumamukaniza kuti iya nthawi sinakwane koma mukugawana maploti mwabera kumene koma iyena malo awo anagula ndi amuna awo 30 years ago mapepala alipo anakula kumene kwa kusowa kokhala koma ati meya wina wache wakaba malo kumene koko ndikumanamiza anthu kumene kuti anagula malo 65,000. Kodi tunkhanza sizinasowe malo pena paliponse pali nkhanza anthu akuvutika kwambiri muno Malawi. Tinakambapo nkhani ya kudunduzu koko kunzuzu kumdunduzu msiro tinapikambapo za kumatindi ukambapo za ku GDC unena kuti anthu akuzunzika amalawi housing ana ndikukapanga mapepa lakhanga ati ndikuchita bagideti madeti kumanama kuti malo ndi awo ndi aja akumatindi munachosa kunena kuti mufuna mwapase compensation chimodzimodzi so akudunduzu ndikupempheni amalawi osamalola zopusa osalola munthu ina kuti akakuphereni ufulu wanu inu akudunduzu bwererani nakupemphani mubwerere pamalo panu anthu awawa ndi mamafia afuna azikuberani. Kodi tu sizinasiye tumalo tuya kwina kulikonse amene ali olemera amene ali connected ndi Chakwera panopa Africano size yomati azizuza anthu akakhala ku polisi kunde angomanga wina aliyense olosalakwa amene ali olakwa ndi amene akusiyidwa kunja kwa ndende koma amene ali osalakwa ndi amene akumangidwa. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti lero lingakhale polisi yathu yafika po tuzunguza mutu kuti kodi abale tipanga bwanji ngakhale apolisiwo ogwira ntchito akumachita kumamuopa OC wawo kumachita kumamuopa SCO wawo kulitu ma station officers ankhanza. Tapita ni pachikwawa polisi pali SCO wankhanza kwambiri akuzuza anthu ache akugwirira ntchito akangofika bwanaje kumakhanga timene amapangira ana akamona bambo wankhanza nyumba aliyese kuthawira kuchipinda kumakagona mulome kuti azicheza ndi adadi awo. Ziko ili mwalitola koopsa apolisi akuzunzika azunzike kusalale azunzike kumalipiro amene salaleyo azunzike kuma allowance kaye izi zopita zikagwira ntchito ganyozi apolisi akudulidwa ndalama kungopita kukagwira ntchito ya private ndiye kuti kumene koko ukamabwera kuziwe kuti ndalama inayo hafu ndi yako hafu ndi ya bwana. Andi panopa ndiye ndi Christmas ikubwerayi Mungu ngwandula ndalama kumango ngwandula ati za Christmas koma ngati kuli institution imene imakonda maphwando ndiye ndi ku polisi simuzaja poison siku lina inu mmakonda tu maphwando kwambiri Christmas kunena kuti kodi Christmas iyi mmayikondwerera ndinu nokha nanga popeza mkati monso muli ena asilamu amene amangokhulupirira kuti Yesu anali mneneri koma za Christmas samatani samapanga nawo iwo ajali ndi ma celebration yawo a Muhammad kodi amene aja mmadula ndalama chifukwa chani amakaja nawo Christmas muzipanga manyazi IG wantundu wanje osalalangiza anthu aje kuti utazipanga ni zinazi at least following the order koma Mungu panga zinthu zachisawa basi kumadula anthu ndalama yawo yochepa kale mulibe chisoni basi zimene akupanga president inuso ana mukusatira mbuyo president naye so wokuba ma ministers wokuba inuso apolisi wokuba ndi ata mmange nzache pamene poni ndani mulungu tu amalikonda ziko ili zinsisi zina ndi zina zaamba kufumpuka ndipo siku lache ndi limozi ndi chifukwa chake muti mukapanga ichi mungogwidwa kupanga ichi mungogwidwa ndikukhulupirira kuti masankho akubwerawa mulungu na amene ati asogolere
nawonso awa UTM wangu kanga nako aliyese yangu ufuna upresident koma abale chuma cha masiye inu chima atati ngati ujeni ngati njenjete nditu asa inu ma standards amene anali ndi malemu chilima ajawo ndi inu nomwe mfuna upresident ma president okauka kaya kwanako 27 ku UTM ndichifaje kiti manena kuti amayi mere chilima this is the right hour muzachita regret ndipo amene akukulangizani kuti musatenge nawo mbali pofuna kusunga legacy ya mamuna wanu muziwe kuti munthu amene sama kukondani anthu ose aja amene ankanena kuti SKC ine ndizafera amene ose aja anatembenuka akupanga zawo waona ena akulankhula mwa matama kuti awa ndalama analibe awa azanga ndi ine ndalama azitenga kuti ndi imene limayendera ziko amayi musanamizidwe katengeni chuma ichichi chuma cha mamuna anu izitu ndi manena time and again ndipo mukanaziwa zimene akulankhula Malawi kunja uko mmene akukufunirani amanena tizoona kunena kuti chimanga chimalola opanda mano support imene ili ni mere chilima kunja uko ndi support yoopsa kwambiri kuma ndawali sitima